Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan foutbol, an se moman lo Stad Linite, Real Maldives pe bat La Haine LMS 2 gol lo 1. Match i dan dezyenm lanmwatye e pre pour fini, ki fer si sa lekip i fer en viktwar, i annan gran posibilite retourn antet klasman lig dezyenm divizyon. I a fer li 18 pwen apre sis match pour zot gard zot rekord 100% viktwar sa sezon. Antretan, depi yer, gran rival Real Maldives, Bosco FC sorti Pointe Larue, ti'n tanporerman mont antet lo klasman sa dezyenm divizyon apre son viktwar 8 gol lo 1 kont Saint Francis. Parey Real Maldives, Bosco ki baze Pointe Larue i mentenir zot parkour zero defet kot dan sis match zot in konn senk viktwar ek en draw. Dan sa match kont Saint Francis yer, St John Bosco an rouz ti'n vin tour pour remont antet klasman zot divizyon. La sa lekip baze Pointe Larue ti montre zot lentansyon dan 10yenm minit. Ti pwen demaraz Wesley Esther ki vwar byen pozisyon Yves Ernesta lo lezel, e la tou ti'n byen kadre. Wesley Esther ti met son lekip devan. Ti paret ki bann zwer lantrener Vivian Bott ti annan sa pli bon lanvi zwe ki zot adverser, e zot ti double skor 4 minit pli tar. Kirsten Adelaide i fer fot lo Deroy Brutus. Refri Kiran Youssef ti'n byen zize, en kart zonn pour Adelaide, e St John Bosco i ganny en penalti. Enn byen leve par Terry Lesperance, ki par Jude Barra i ganny bate pour en dezyenm fwa. Sa lekip an rouz ti pe rod maksimonm gol ki zot ti kapab, menm si en viktwar ti pou met zot devan zot gran rival Real Maldives. Wesley ti skor son dezyenm e trwazyenm gol pour son lekip, avan ki Graham Catherine ti'n byen plase pour met skor lafen premye lanmwatye 4-0 pour St John Bosco. Dan dezyenm lanmwatye ti paret ki bann zwer lantrener Pierre Larry ti pe santi lenportans met gol, me menm sa, zot ti pe plito zwe endividyel ki ti pe kontinyelman kout zot ser. Legzanp isi, Kirsten Adelaide, sanse pour pa ganny en lot kart kan i met Denilson Rosette ater dan kare penalti. En lot penalti pour sa lekip an rouz ti sirman dan zot lavantaz. Se Terry Lesperance ki byen kalkile e i skor son dezyenm gol dan sa match, 5-0 skor ti'n arive. Anfet, ti pou annan en gol konsolasyon pour Saint Francis, letan ki zot aziste, aksyon konmans milye laplenn, ti vin Gontier i aranze pour Achille Farabo, ki li i redwir skor pour fer vin 1 lo 5. Bosco ti kontinyen avek zot lelan met gol, Jean-Yves Ernesta i fer ariv 6-1, e san tarde, skor ti ariv 7 lo 1, letan ki Delroy Brutus i fer keeper Barra mate dan gol. Ti pou annan en wityenm gol pour sa lekip baze Pointe Larue, e sa ti atraver penalti Terry Lesperance. 8-1 ti skor final sa match. Donk, sa viktwar i fer ki St John Bosco in mont antet klasman avek 16 pwen par devan Real Maldives, ki li i an aksyon ozordi. Nou misyon pour le moman zis pran sak game enn par enn e improve lo nou bann febles ki nou annan dan sak game e pran sak game enn par enn. Nou vin all out pour nou ganny 3 pwen, nou pa vin underestimate okenn lekip, nou vin parey nou'n train, nou vini nou etabli nou, nou serye pour nou ganny nou maksimonm pwen, 3 pwen, parey ozordi. Tou lannen nou lekip in reste zenn menm, me zis nou pe esey met bann zwer, fer zot vin pli matir, pli ansanm. Tou kou nou annan en zenn team, me selman la, sa lannen nou team i en pti pe pli solid. So, yes. E zisteman, dan en lot match foutbol ki'n zwe pli boner ozordi lo Stad Linite dan Lig Dezyenm Divizyon, i annan lekip Mont Fleuri ki'n kit lo draw 2-2 kont Tigers. Antretan, bann aksyon foutbol pou kontinyen demen dan Cepal Premier League kot Foresters pou zwenn Victoria City 5h30 lo Stad Linite. E dan Lig Trwazyenm Divizyon, demen 6h diswar, Bel Ombre pou rankontre Perseverance lo Stad Popiler. Nou bouz dan chess aprezan kot lekol Belonie, se zot ki sanpyon tournwa enterskoler ki ti fer yer kot Sant Kominoter St Louis. An tou, senk lekol ti partisip dan sa konpetisyon akote klib chess St Louis. Konpetisyon ti deroul lo senk round e ti par lekip. Senk lekol, anviron en trantenn zwer chess ti'n vin partisip dan sa konpetisyon enterskoler. Tour ti deroul lo senk round e apre lekol avek plis pwen ti pou fini sanpyon sa konpetisyon. En konpetisyon ki'n toultan anmenn nouvo figir dan chess, me san oubliy bann ki abitye partisip dan lezot konpetisyon lo kalandriye Lasosyasyon Chess Sesel, ki vedir zot pli eksperyanse. Lekol English River, san dout, ti pe ganny apiye avek Roysha Mughal. Belonie ek English River ti le de gran favori e rezilta bann premye round ti koz pour li menm. Sa bann lekol ti akseler zot konfidans dan zot kalite zwe. Lekol Belonie li ti byen profit lavantaz zenn Mohamed Arfan ek Angelo Bistoe, de zwer avek bon baz dan chess, sirtou Bistoe ki'n deza partisip dan de konpetisyon enternasyonal oparavan. Me pour zot fini venker, sak lekol ti pe zwe avek kat zwer dan sa konpetisyon par lekip, e alafen sak round, e lekol avek plis pwen ti pou ranport round kont son oponan. E parfwa ti annan ki ti pou termin lo draw. Me finalman, se lekol Belonie Segonder ki ti fini antet pour vin sanpyon sa tournwa avek 17 pwen. Konpetisyon ti en pe fasil. Mon kontan mon lekip in byen fer, kanmenm mon vin en pe an retar. Zot in byen fer, zot in byen zwe. Mon ti pe fer mon legzamen. Mon annan de zwer in ganny pli o pwen, in met 5 pwen, lot in met 5 pwen. Apresye pour zot, zot ankor dan S1, zot ankor annan 4 an pour zot zwe ankor. Vi ki mon pe al fini. Zot kontinyen, kontinyen travay, kontinyen train. Fer en zour zot a parey nou lekip la, lezot lekol. Kan nou lekip la osi premye. Dezyenm pozisyon dan sa konpetisyon chess pour bann lekol ti al pour English River avek en total 15 pwen. Enteresan, bon. Tou dimoun pe zwe byen. E la nou'n sorti dezyenm. Klib St Louis li ti sorti trwazyenm lo 11.5 pwen. Katriyenm lekol ti Plaisance avek 7.5 pwen. Mont Fleuri ti senkyenm lo 5.5 pwen. Konpetisyon ti oke, ti annan en ta marmay, nou'n kapab eksperyanse konman nou kapab zwe ler i annan dimoun. Selman kantmenm nou'n fer, nou pa'n gannyen. Next time ler pou annan, nou pou fer pli byen. Dan chess, i montre ou ki ou kapab zwe, ou servi ou lespri, e pour ou servi sa ki ou lespri dir ou fer, ou kapab bouz pyon, en game ki ou kapab, like, servi ou lespri. E Pointe Larue, zot ti sizyenm lo 3.5 pwen. Tou bann pri pour bann venker sa konpetisyon enterskoler pou ganny donnen en lot zour. Lo kote handball, zofisye ki ansarz bann refri lo sa federasyon, Emmanuel Larry, in anons son demisyon. Msye Larry ti fer sa Sanmdi apre match desizif ant Super 8 ek Duranta Brothers Palais des Sports. Mon remersye bann refri ki pe monte, ki ganny promosyon, ki pe monte, ki pou pran bann gro game koumsa. Me pour mwan, mon remersye federasyon e mon remersye bann dimoun ki ti vot mwan pour ansarz refri. Be mon dir avek zot ki komansman ozordi, mon nepli ansarz refri, mon retire, mon anvoy mon let avek federasyon, zot in aprouve. E mon pa ni pou vin en refri osi, mon pou asize dan graden parey nenport ki dimoun. E kwa ki'n fer ou pran sa desizyon? Well, mon'n pran sa desizyon akoz sa match, premye match ki ti ganny zwe, kot i annan zwer, well, mon pa pou blanm federasyon, sa ki sa disiplin, ni en let, zot pa'n warning bann zwer ki ti ensilte bann refri, ki dir refri voler, zot pa ti fer nanryen lo sa, me sa i pa tonm lo federasyon, i tonm sa bann dimoun ki ansarz disiplin, me sa pa'n ganny arive, me sa ki war mwan, mon'n pran sa desizyon dan mon, konmsi pour mon bouze. E zisteman, match ozordi ti sipoze konmans 3 er, nou vwar pour dir in konmans pros 4 er, rezon se akoz ti mank refri. Zisteman, en pti pe la, vreman ki sitiasyon la? Well, sa match in konmans taler akoz sa lot refri ki sipoze vin refri avek mwan. Well, mon'n call li lasemenn, plizyer repriz, i pa'n anmas telefonn. E depi Zedi, Vandredi, ziska ozordi, son telefonn in tenyen. I vedir sa boug i montre pour dir son manman in fatige ganny zwe dan Palais des Sports, i pa'n desann. Nou menm nou a lafen Nouvel Sport pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.